kabel untuk sensor, ini untuk koil 24 volt DC. Ini ada EPROM ini harus dicopot, dipindahkan ke ini, ke bracket dengan posisi ini panjang pendek menyesuaikan dengan dudukannya. Ini tinggal masukkan. Dipastikan lagi sensor EPROM-nya ini sudah dipindahkan ke bracket, ke mounting bracketnya. Setelah itu kita pasang arister. Untuk pemasangan arister pada unit sensor, kaki 5 dipasangkan dengan sensor kaki 3. Ada angka 8586, di sini juga ada tadi angkanya. Kita persiapkan bagian transmitter. Ini PCB bawaan transmitter, kita pasangkan soketnya sesuai dengan EPROM. Kita masukkan. Feel my body aching, I feel like I'm breaking, and I know it all too well. Got another new day, still I'm feeling misplaced. I keep going down, down, down. Too many years going by. Arister untuk bagian transmitter. Pemasangannya nanti di sini dengan di sini. Setelah itu kita siapkan kabel kontrolnya. Shoulders, I know this can't be it for us. We're still so young. We say we're growing older, got weights upon our shoulders. I know this can't be it for us. We're still so young.
can't rewind, oh. And in my head I'm screaming, but out of my mind I'm still too young to feel this way. Still too young to be running out of energy. Oh, we say we're growing older, got weights upon our shoulders. I know this can't be it for us, we're still so young. We say we're growing older, got weights upon our shoulders. I know this can't be it for us, we're still so young. I'm still so young. Young, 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 young. I'm young. I'm still so young. Young, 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 young. I'm still so young. Hey, you can get you off of my mind. Are you still thinking about me all the time? Come through and ask me out tonight. Call me, I'm waiting on the other line. I've been hurt before, lied and cheated on. Don't want this anymore. Now I just want you all alone.
Unity ulang, kabel sensor masuk ke sensor, kabel koil masuk ke koil. Nih posisi kabel koil masuk sini, nih masuk ke koil, ke sensornya, ke sensor. Sedangkan kabel koil ke sini, ini masuk ke koil. Terminal koil terminal 8586, untuk sensornya 82083. Power masuk ke terminal 1 dan 2, yang ke sebelahnya grounding. Terminal 1, terminal 2 grounding. Setelah di continuity, oke, kita tutup. Soketnya ini ketemu sini, posisi sini ketemu sini.